Hello, Sian Lewis ydw i, ymwelydd Iechyd yn Castellnedd Port Talbot. Dwi'n sôn heddiw am Bookstart, Dechrau Da, sydd yn rhaglen I annog cariad tuag at darllen I plant bach. Pen dwi'n ymweld â teuluoedd, dwi'n rhoi pecynnau allan iddyn nhw, yn 6 mis oed a 27 mis oed, ac yn y pecynnau mae yna llyfrau a taflenni gwybodaeth ynglyn â sut I ddarllen i'r plant a'r llyfrgelloedd. Rwy'n ni'n annog plant I fynd i'r llyfrgell er mwyn iddyn nhw gael hwyl a llogi llyfrau ac ymweld â sesiynau amser, stori a canu I datblygu sgiliau emosiynol a sgiliau iaith nhw. Dwi'n credu bod plant yn elwa'n fawr trwy mynd i'r llyfrgell. Maen nhw'n datblygu sgiliau emosiynol, sgiliau iaith a cael hwyl. Yn y pecyn 6 mis mae yna llyfrau, un llyfr Saesneg, un llyfr dwyieithog. Mae'r iaith Saesneg fan hyn, yr iaith Cymraeg fan hyn. Mae'n llyfr da I ddefnyddio os ydy rhywun eisiau dysgu Cymraeg neu sydd ddi-hyder. Ac hefyd mae yna adnoddau audiobook ar y wefan I chi glywed. Gallwch chi gwrando ar yr audiobook os does gennych chi ddim fawr o hyder yn darllen y Cymraeg neu os ydych chi eisiau dysgu'r Cymraeg. Os ydyn ni'n trafod gyda rhieni pa mor bwysig ydy o I ddarllen efo'r plentyn, bod o byth yn rhy gynnar I dechrau, a bod o'n dda I dechrau rŵtîn bach darllen 10 munud pob dydd sydd yn gwneud gwahaniaeth mawr I datblygiad y plentyn. Os ydyn ni'n egluro'r rhieni pa mor bwysig ydy darllen er mwyn datblygiad sgiliau iaith a datblygiad emosiynol plentyn. Os ydyn ni'n awgrymu dechrau rŵtîn bach o ddarllen 10 munud pob dydd unai cyn gwely neu pan bod angen amser tawel. Pan mae amser yn brin, dwi'n estyn y llyfr allan o'r pecyn a dangos o'r plentyn er mwyn i'r rhiant gael gweld yr ymateb positif sydd i'r llyfr.